Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoo lannaalu, baadiŋ maanoo, Honorable Umar Boni Dabo. Ali ye fanoo ɲiimaa ke kayira la, Ala maŋ tiliŋ ɲaŋ na kayira la, Ala maŋ sutura, Ala maŋ deema la, Ala maŋ n na duwaalu jaabi la, Ala maŋ n na notoolu bee timma la. Bankoo la mararoo, niŋ marari kuruŋo be bankoo kaŋ, i si a loŋ ko ɲaatonka kuruŋo le be ali bulu. Ɲaatonkoo niŋ a maŋ beteyaa, maraloo buka beteyaa. Bari niŋ marali kendoo be bankoo kaŋ, ɲaatonka kendoo le be ali bulu. Niŋ ɲaatonkoo beteyaata, bankoo ka beteyaa le. Anduŋ ɲaatonkayaa la beteyaa, i bi taa la niŋ bankoo la daajikoolu la, i be ite faŋo la daajikoo landi la le. Maraloo fanaŋ, i bi taa niŋ bankoo la maraloo daajikoolu la, i be ite la daajikoo landi la le. Bari bankoo, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, a bad leadership is always a bad governance. A good leadership is always a good governance. So a be wo le ɲaama. Gambia te marali kendoo soto la noo, because mansakundaa kende te m bulu. Niŋ i ye a je m be ɲoo neŋ na, m be ɲoo kadafi la, m be ɲoo baalu neŋ na, m be ɲoo faalu neŋ na, m maŋ beŋ kaŋ na, siikuwo be n kono, m maŋ organize noo, a bee mu luwantaŋyaa le ti. Anduŋ ɲiŋ luwantaŋyaa, mansakundaa le a sembentuyaa. Mansakundaa le ɲanta loo la kuu kaŋ miŋ ye a loŋ ko a be luwaa sembentuyaa la. Because itolu bi jee wo dammaa le kamma. To empower. They are law enforcement officers. To empower the law. Luwaa ye taama moo wo moo kaŋ miŋ ye luwaa tiɲaa. Bari niŋ mansakundaa faŋo be looriŋ luwaa tiɲaa bundaa to, itolu le be luwaa tiɲaa kaŋ. Saayiŋ i be jamaa le forcer la noo pour i ye loo luwaa kaŋ. I ye moo wo moo samba luwaa ti, i be tooɲeeroo le kaŋ. Wo le la moolu ka a fo i ka selective justice le ke. Moo doo ye luwaa tiɲaa tu jee, doo ye a tiɲaa tu jee, doo ye a tiɲaa, i ye a muta i ka i koo samba le. A tara doo ye a tiɲaa, baawo i niŋ wo be kuu kiliŋ, i ye wo maarii tu jee, wo maarii ye luwaa tiɲaa jawu ke. Bari moo doo ye luwaa tiɲaa, i taata wo muta. Wo le mu divide and rule and then selective justice. Niŋ i ye a je mansa wo mansa, i ye a tuumi doo wo le doroŋ, mansa kuruŋo le. Luwaa tiɲaalaalu be faariŋ bankoo kaŋ. Bari i ka i tu jee, niŋ i niŋ minnu te kuu kiliŋ, niŋ wolu ye luwaa tiɲaa, i ye wolu muta. Wo nte maraloo ti. Maraloo, i be moo bee le ye jee. I be moo bee le ye jee. Moo bee le ka naa moo je ka naa ite joo. Woto, niŋ a be laariŋ wo ɲaama, ite ɲanta ke la moo le ti miŋ tilinta. Ite ɲanta luwaa taamandi la le, luwaa ye correct. Bari ite maŋ ɲaŋ na bias la luwaa la karoo la. N se duwaa Alieu Badara Joof ye, Ala maa alaakira diyaa a ma. Alieu Badara Joof ye dookuwo miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, moolu be a fo la doroŋ, suutoo tiliŋ moolu be a fo la doroŋ, suutoo tiliŋ moolu be a fo la doroŋ. N be duwaa la a ye, baawo hadamadiŋo niŋ a la londoo ka faa le, wala niŋ hadamadiŋo niŋ a ye londoo soto, a ka moolu karandi, wo karaŋo moo ɲanta nafaa soto la jee le. Minnu ye nafaa soto Alieu Badara la karaŋo kono, a ye Gambia le nafaa. A ye Gambia nafaa miŋ na, a kuŋo ye wo bi jee le. A ye moolu minnu fanaŋ karandi, i be Gambia nafaa kaŋ, wo fanaŋ bi jee le. Ɲiŋ baraajoo bee be jii la Alieu Badara Joof kaŋ ne. Ala maa alaakira neema la a ma. Ala maa a ye duŋ a la harijana kallankee kono. Ala le ye a la jondiŋo laa, ate le ka yamfa a la jondiŋo ye. Ala maa Ala ye yamfa Alieu Badara Joof ye. Aniŋ furee toomaalu miŋ ye a loŋ ko i taata, Ala si alaakira diyaa i ma. N be duwaa la a ye baake, a ye record le break, a ye record tu jaŋ, a ye history tu jaŋ, a ye history break. Woto a ye miŋ ke, harijee baa le mu, londoo to, daajikoo to, maaɲaa to, fookumoo to, dookuwo to bankoo kaŋ, a ye dookuwo miŋ ke a siyaata. Woto Alieu Badara Joof, n be yamfoo ke la a ye, aniŋ moo wo moo ye kuu duŋ teema, i si yamfa a ye bankoo la kuwo kaŋ, hadamayaa kaŋ, misilimeyaa kaŋ, i si yamfa a ye, Ala maa alaakira neema la a ma. N be duwaa la a ye, n be Kuluwa siiɲaa 11 karaŋ na a ye, n be fidaayolu karaŋ na a ye, pour ka a je ko, you know, Ala si yamfa a ma. Haa, Dukare, n bee ŋa wo ke nuŋ. Moo bee kana bo moo la miŋ ye a loŋ ko a la miiroo dooyaata. A la miiroo dooyaata. I ye a loŋ nene diyaamuta nuŋ Alieu Badara la kuwo la, moo doo le ye n call kunuŋ, a ka a fo n ye ko a ko n maŋ ɲaŋ na wo fo la. N ko, moo maŋ faa foloo. Ŋa miŋ fo, n ko, moo maŋ faa foloo. Ali ka a la palaasoo ɲoo saba. Saa ali lafita a ye faa. A ko n maŋ ɲaŋ na wo fo la. N ko, Adama Barrow, ali ka, i niŋ i la moolu ka naa palaasoo ɲoo saba, n be a dii la kari, n te a dii la kari, kari be a ɲini kaŋ, a maarii maŋ faa foloo. Bari sila a faata le, sila ali dahata le, because ali lafita wo le la. I ko n maŋ ɲaŋ na wo le fo la. N be a fo la le. Amma biriŋ Alieu Badara Joof be saasaariŋ, n ka miŋ ne moyi, i ko i be kari ke la vice president. I ko kari ka be ke vice president. Ɲoo saboo bi jee. Kendeke. Moolu be a fo la kaari baa ko, i ye kaari ke jee. Wandi diŋo be saasaariŋ, a maŋ faa foloo. Saayiŋ ite maŋ suula a la, i suulata a la miŋ na, wo le mu a la service-o ti. Saayiŋ a te service-o samba la noo koteke. Saayiŋ ite ɲineta a la le. Saayiŋ i be suulariŋ moo doo le la miŋ ɲanta service-o ke la i ye. Bari ate wo, ite ɲineta ate la le. Wo le mu masiiboo ti hadamayaa to nak. Wo le mu masiiboo ti hadamayaa to. A ye baŋ fanaŋ, i ko bii suutoo la a banta. Wo soomoo i ye taa a la koridaa kono, i ye a la motoo bee taa i ye a samba. Wo le naŋ ko, a la faa le be diyaariŋ ali ye. Because moo miŋ ye a loŋ ko a faata hani a maŋ i nii jii a la kaburoo kono foloo, atolu taata wo motoo bee buusii wo la. A maŋ faa foloo fanaŋ, ali ye a la palaasoo taa, ali be moo niŋ moo kari ke la jee. Woto a la faale be diyaariŋ le. Ala ɲiŋ ne ka Hussein Dabo la jaŋ. Ali maŋ a buŋ kaatumoo la foloo. Ali be a fo la ɲoo ye ko, n niŋ kaari le be electionoo ke la. Kaari m be wo ritaayandi la le. M be kaari ke la tenteŋ ne. Kaari wonte. Kaari be ke la teŋ ne. Ali taata a buŋ kaatumoo la. A fele hani a be baluuriŋ, a be taamaŋ taamaŋ na. Ala le ye Hussein defend, ali lafita a faa la, ali maŋ a faa noo. Ali fono ɲiŋ na. Ali te moolu faa la noo. Ali fata moolu la. I ko n kana wo le fo. Noo m be a fo la le. Saa a banta le. Miŋ lafita palaasoo la, ali taa ali ye a dii a la. Ali be ɲoo sabo la palaasoo miŋ to, a ke seeyaata le, saa ali taa ali ye a dii a la. Ali be Ala tara la jee le. Ala ate be jee le de. Ate be jee, i si moo doo ke noo jee bii faŋo. Hani wo te nii jii la jee faŋo, Ala ye a niyo taa. Moo maŋ wo loŋ. Ala loŋ, hani bii nte miŋ be diyaamoo la, sooma n si faa noo. Nte miŋ be diyaamoo la bii, sooma n si faa noo le. Walla m be diyaamoo miŋ faŋo la, n be bo la jee n si faa noo le. So moo niyo te i faŋo bulu. Woto n ka ka ɲoo la saayaa tanka ke ko, kaari, moo be palaasoo to a saasaata. A maŋ baŋ foloo, a maŋ faa foloo, ite be wo la palaasoo replace la, a si a tara a maarii be saasaa la, a maŋ paree foloo. I maŋ ke Ala ti de. A be saasaa miŋ na, i si saasaa noo, i te laa. A bota saasaa miŋ na, ite si saasaa noo le, i fanaŋ i te laa wo to. Ite miŋ lafita taa la a la palaasoo to, walla ite miŋ lafita i ye moo ke a la palaasoo to, i si saasaa noo le, a bota daameŋ i te laa jee. Because moo maŋ Ala loŋ. Wo le ye a tinna ko disabled, you can become a disabled at any second. Lanjuroo. Moo si lanjuru noo at any second. I si bo noo i la buŋ kono, i taama i boyi i siŋo ye kati. I ke lanjurutoo ti. So, moo ɲanta balafaa soto la moo ye le. Moo ɲanta hiinanteyaa soto la moo ye le. Moo ye duwaa moo ye niŋ a saasaata a ye kendeyaa. Moo ye duwaa moo ye niŋ a lanjuroo saa, a maarii la lanjuroo ye beti kendeyaa. I ye Ala daani a ye kendeyaa. Janniŋ ite be kuu doo miira la wo noo to, i ɲanta duwaa la a la kendeyaa la foloo. Londitii miŋ ko Alieu Badara Sadia, londitii miŋ ko Alieu Badara Joof, londoo be a bulu. A daajikoo be a la, a mankutoo be a la, a diyaamuta jaŋ. Ŋa Ibrahima G. Sankareh moyi, a ye miŋ fo de. Moo ye faa, i maŋ a baadee foloo. I ko wo ye diyaamoo miŋ fo, wo diyaamoo maŋ beteyaa, moolu le ye ite koli ko diyaamoo maŋ beteyaa. I ka a ye ko, ali taa, a ye taa président borosee. Alieu Badara Joof ye diyaamoo miŋ fo, moo si a fo wo diyaamoo maŋ beteyaa niŋ moo kendoo le ti. I ye vice président tomboŋ, a ye kali. A loota ali ɲaatiliŋo la ko, n si bankoo dookuu noo le, kodoo be jee le. Ŋa miŋ fo n ye politikoo la, ministre soolu, ali politikoo bula. Ali fansuŋ nafaa bula. Ali la ofisoo samba ka a ɲanta samba la ɲaameŋ. Bankoo diŋolu le si dookuwo miŋ na, ŋa loo dookuwo kaŋ ŋa a ke. Ŋa bankoo la naafuloo dundi bankoo kunto. Bankoo la naafuloo miŋ ka duŋ politikoo kunto a ka siyaa le. M be ɲiŋ fo la hani niŋ président be m bayi la. Ali ko wo maŋ ɲaŋ na wo fo la. Ibrahima G. Sankareh le ye a fo radio station to de, ŋa a moyi le. Biriŋ i be a interview la, a ye a fo teŋ ne. So, saayiŋ nte la kumakaŋo ka a fo ko, niŋ moo maŋ faa foloo, ali be a la palaasoo replace kaŋ. Ali lafita a ye faa. Saayiŋ, ali a niŋ ɲiŋ kumoo compare, ali ye tenteŋ baŋ? Ibrahima G. Sankareh ye ɲiŋ miŋ fo, ali a niŋ n na kumoo compare baŋ, ŋa miŋ fo? Ibrahima G. Sankareh maŋ a tooɲaandi baŋ? A ye a tooɲaayandi le. Ka loo moo ye faa, i taa loo radio station to. I ka a fo moolu ye ko, a ye kumakaŋo miŋ fo a maŋ ɲaŋ na a fo la. Ministre miŋ ye ite call a siyaata le. Former ministre miŋ ye i call a siyaata le. Moolu ka i call ka i text i la private line la. Ka a fo Ibrahima, Alieu Badara maŋ ɲaŋ na ɲiŋ diyaamoo fo la. Saayiŋ, wo ye muŋ ne firiŋ? Miŋ ye n call ka a fo n ye ko n maŋ ɲaŋ na wo fo la, n ɲanta a fo la le. Ibrahima G. Sankareh ye ɲiŋ miŋ fo i maŋ a moyi? A maŋ n na kumoo tooɲaandi, a ye n na kumoo tooɲaandi le. I ye a loŋ kumakaŋo buka domo, a ka moyi le. So n lafita ɲiŋ ne fo la ali ye, ŋa duwaa Taalaa furee, a ye record miŋ break, a ye history miŋ break bankoo kaŋ, Ala maa banku diŋo bee bo la a la fo i ye tambi a la. Ala maa a koomoo bo la a la, Ala maa a koomoo sumuyaa a la, Ala maa a la dimbaayaalu bo la a la, Ala maa a la dimbaayaalu koomoo sumuyaa a la. Ala maa i firiŋ na, Ala maa i kana duŋ deteo niŋ bataa kono. Assalamu alaikum. Sistemoo ɲiŋ a tiɲaata baake le. Ŋa sistemoo bondi minnu bulu, niŋ minnu ye karte fayi, ŋa former regime miŋ bondi mansa silaŋo kaŋ. Yaya Jammeh la government, m maŋ a fo APRC de, Yaya Jammeh government. Ŋa minnu bondi jee, minnu ye Yaya la mansakundaa tiɲaa, wolu le be maraloo la Adama Barrow la mansakundaa kono. SIS Ousman Sowe, SIS director Ousman Sowe, wo le be wo to, APRC le mu a ti. Information Minister Queen Jammeh, APRC le mu a ti. Minister of Foreign Affairs Momodou Tangara, APRC le mu a ti. Minister of Defense Siriñ Modou Njie, APRC le mu a ti. National Security Advisor Momodou Badjie, APRC le mu a ti. Chief Protocol Ousman Ceesay, APRC le mu a ti. National Assembly Fabakary Tombong Jatta, APRC. Siriñ Njie, APRC. So saayiŋ, ali ɲiŋ jiibee, saayiŋ i ka Lantoŋ Bondeh coodi puru a ye naa a ye ke CDS. Saayiŋ a complete le. Niŋ wo naata ke CDS, a complete le. So m be ɲiŋ ne kele kaŋ nuŋ, wo le naata muruŋ. M be ɲiŋ ne kele kaŋ, wo le naata muruŋ. So bankoo diŋolu si a loŋ ko, i si jiibeeroo niŋ yoofiiroo ke. NPP-nkoolu si jiibeeroo ke, i si yoofiiroo ke. Fo ɲiŋ ne ɲanta ka ke baŋ, fo ɲiŋ ne beteyaata baŋ, Walla fo ntolu ŋa falindiroo ke ɲiŋ ne kamma, because niŋ i ko falindiroo, sistemoo miŋ tiɲaata, Adama Barrow loota a ko a tiɲaata le. A ko moo faa niŋ moo buutee niŋ kuriyaa niŋ tapaleyaa niŋ suuɲaaroo be baŋ na jaŋ. Wo daliiloo kaŋ a ye Janneh Commission niŋ TRRC loo. Wo moo kiliŋolu koteke i naata, Sonko ye wo le ke. Adama naata wolu murundi mansakundaa kono. Saayiŋ NPP fo ɲiŋ ne ɲanta ka ke baŋ, fo ŋa falindiroo ke ɲiŋ ne kamma baŋ? Saayiŋ ali ye wo fiiroo ke. Fo m bota miŋ kono m murunta a kono. Fo n ɲanta muruŋ na a kono, fo ŋa kunuŋ a kono baŋ, nte faŋo bodi la jee saayiŋ baŋ? Saayiŋ NPP-nkoolu, wo tuta ali bulu jee. Bankudiŋolu be i la katoo ke kaŋ ne. Atelu minnu be faasaaroo la, a tuta atelu le bulu. Ŋa miŋ kele, Adama Barrow be murundi kaŋ a kono. Ali be a support kaŋ wo kaŋ. Fo ali lafita ŋa taa fo ŋa kunuŋ a kono koteke baŋ? Ka taa kumaasi teŋ ne, fo a danna tambita. Adama Barrow fanaŋ naata a ye a lafaa, a be a kumaasi kaŋ, a be danna tambi la. A be murundi kaŋ jee le kiliŋ, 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 kiliŋ. A be murundi la jee wo le ɲaama fo jee faa tep, fo buŋo ye faa tep. Niŋ buŋo faata le saayiŋ bankoo dunta problemoo kono miŋ danna tambita koteke. Saayiŋ ɲiŋ ne be taama kaŋ bankoo kaŋ. Ŋa ɲiŋ miŋ bee too fo ali ye, ɲinnu bee be sistemoo kono le. Ɲinnu be marariŋ bankoo la palaasi kummaalu dammaa le la. Anduŋ ŋa ɲinnu le bondi ɲiŋ semboo to. Adama Barrow ye wolu le murundi semboo to. Saayiŋ bankudiŋolu, ali a jiibee ali faŋo fee. Ali faŋo le ɲiŋ suutee ali faŋo fee. Niŋ miŋ ke ka Adama Barrow le faasaa, i ko hiinoo kayiroo Adama Barrow le mu. Hiinoo kayiroo Adama Barrow, bari moolu te moolu faa la, i ye buutee le, naafuloo kasaara. I naa wolu murundi koteke, i ye marandi moolu la. I ko wo maarii mu hiina mansakee le ti. A be hiinanteyaa la miŋ? A be hiinanteyaa la miŋ? A be hiina la miŋ? A be hiina la damaa, ali a fo n ye. So bankoo tiɲaata le, a danna tambita. Bankoo tiɲaata le, a danna tambita. Bankoo kasaarata le. Bankoo maŋ regulate. Bankoo maŋ reform. Bankoo la security maŋ stable. Bankoo la food maŋ stable. Bankoo la health sector maŋ stable. Bankoo la youth sector maŋ stable. Bankoo maŋ stable hani domandiŋ. Bankoo la, a la peace be hinda kaŋ baake le. Very seriously. N ɲanta hakkiloo tu la baake le. Gambiyanoolu, ŋa hakkiloo tu noo. I taata Ɲapi, Tuure Kundankoolu la kenoo kaŋ, i ye a taa i bulu. I ye i toora kenseŋke. Fuwaaroolu la kenoo, minnu ka i la naamoo joo ka ite mansakundaa joo. I taata i ye a jiibee konnanteyaa kaŋ, i ye i sukusuku. I ko i ye taa Ɲapi la kenoo kaŋ, i ye a taa. I taata i ye a buusi i la. Kenoo be faariŋ jaŋ. Yaya Jammeh la kenoo te a bulu Faara to jaŋ. Kene baa le be wo to. Wo kankaŋ baa bi jee le. Yaya Jammeh la kenoo miŋ te a bulu siloo kaŋ jaŋ, kankaŋ baa le bi jee. Niŋ i taa i maŋ jee taa noo, i kebe lopitaanoo miŋ loo la, i maŋ a loo noo jee, taa forestoo kono. Mansakundaa kenoo te baŋ na i bulu. Rincoo to, soojaroolu bondi jee. I ye moolu la rincoo seendi le, niŋ i te a seendi la i la, woto kalaŋ ke baŋ? Adama Barrow, ŋa ɲiŋ bee fo i ye, m bataata. Ka moolu toora doroŋ. I Tuure Kundankoolu ye tooɲee kenseŋke. I maŋ kuu ke i la. Saayiŋ jamaa le ko i ye ko, saayiŋ fo UDP-nkoolu ye Ɲapi taa i kaŋ ne i ye a buusi i la baŋ? UDP le fanaŋ ko i ye taa Tuure Kundankoolu la kenoo taa. So Adama maŋ ɲaŋ na a fo la n ye ko UDP-nkoolu le ye a tinna nte maŋ dookuwo ke noo. Bari tilimbaliyaa miŋ jenkoo miŋ a be a la, aniŋ ka Ɲapi moolu la dulaa le kaŋ ka a buusi i la. UDP le fanaŋ ko a ye wo ke baŋ? So n kana ɲoo neeneŋ noo. Ŋa neenere kumoo landi noo. Miŋ be keriŋ bankoo kaŋ, bankoo la taamandiri buloo, ŋa loŋ noo wo kaŋ, ŋa Adama Barrow regulate, ŋa a tandi a la ko a ye reform ke, a ye bankoo settle. Opposition la diyaamoo bee be Adama Barrow yaamari kaŋ ne, i be a advice kaŋ ne. Atolu minnu ka a sukusuku, atolu mu a jawoo le ti. Atolu ka a dundi kuu problemoo le kono. Sooma niŋ bankoo falinta, niŋ Adama be wo problemoo kono, atolu bi taa sii la suwo le kono, ali kana a je le. Ali kana a fo ŋa ɲiŋ fo a ye le. Because naafikoo be wo le ɲaama. Niŋ naafikoo taata fo a ye i dundi, niŋ ite dunta problemoo kono, ate ka taa sabali a ye sii. Wo le be keriŋ. Fabakary Tombong Jatta fanaŋ si sii bii, fo a ka a fo Adama Barrow, Yaya Jammeh taa nte APRC ti. Itelu le taa mu APRC ti. Fo a ka a fo Yaya Jammeh ti naa la jaŋ. Yaya ti naa la ɲiŋ bankuŋ kaŋ, a be diyaamu kenseŋolu la. Fabakary Tombong Jatta le ka wo fo. Kunuŋ niŋ i ko a ye i be ɲiŋ fo la, a be a fo la a tooɲaa ti jee. So naafikoo be wo le ɲaama. Niŋ i taata fo falindiroo keta, ate ka a fo saba kooma le, a ye ite teerindi jee. Wo le be taama kaŋ, wo kiliŋo le be taama kaŋ, i be wo le ke la Adama Barrow la. Haa. Opposition political party jelu le be ɲiŋ bankoo kaŋ? Party 27 fo 28 miŋ loota ɲiŋ bankoo kaŋ. Biriŋ i loota, ŋa a fo banku diŋolu ye, n ko ali ye ko, ɲinnu naata kodi ɲinoolu la, i ka ali ke marsandiisoo le ti. Gambia diŋolu, ali fanaŋ faŋ waafoo la political party yaa. Ali boyi i noo kaŋ, i maŋ nafaa soto. Ali ka naa ali faŋo dii le, ka ali waafu le, kodoo taa i ye a muta, i ye a samba i la bank accountoo to. I la dimbaalu balundi a la. Wo le niŋ i labaŋo be ka ɲiiɲaa, wo le niŋ i bee darajoo ka dooyaa, wo le niŋ moolu ka labaŋ ka juti i la. Ɲiŋ ka juti ɲiŋ political party la ɲaatonkoolu la. Daliiloo miŋ bi jee, wo le mu a la daliiloo ti. I ka feeree miŋ ka tara itolu bulu, miiroo miŋ ka tara i bulu, Ala ka i joo wo le la. I ye a loŋ Ala, a ko a ka moo joo a miiroolu la. A ka moo joo a miiroolu la. I ye moo doo keerindi kuu doo la, a maŋ lafi ka a ke. Miiroo miŋ be a la, wo le mu a maŋ lafi ka a ke. So Ala be a joo la wo miiroolu la. Ite ye a forcer le i ye a ke. All right. Ɲiŋ political partylu, i ka party loo miŋ kamma wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa party loŋ nuŋ, n ka naa president electionolu la. Niŋ n na wo mooriŋo miŋ be kuntuŋ kuntuŋ na, n si laa presidento kaŋ, a ye kodi baa dii n na. Wala n na political party niŋ a loota, opposition political party. I ka a je Gambia jee, i ka taa laa mansakee kaŋ, because a ka kodoo le dii i la. Bari oppositiono maŋ ɲaŋ na party loo la. i ye taa laa mansa kaŋ, i be taa laa la opposition political party le kaŋ, ali ye mansa bondi. Baawo i ka patiiloo miŋ kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, mansakee miŋ be jee a maŋ tara bankoo dookuu kaŋ, a be tiiɲaaroo le la. Bari niŋ ali ye bankoo dii nte la, m be a dookuu la le. Woto m batu ŋa naa political patiiloo, n fanaŋ ŋa n na chance try, pour n si bankoo dii, ŋa bankoo samba. Niŋ ite taata laa mansa kaŋ, ite maŋ naa bankoo ɲini la. Ite maŋ naa, ite naata kodi ɲinoo le la. So i ka wo le ke n na. I si a je i bee kafuɲoo le, i bee taa laa Adama Barrow kaŋ, a ye kodi baa dii i la. I ka a ke la account-olu to. Niŋ palaasi ɲinoo siita, niŋ a ye bari palaasoo la, doolu buka wori faŋ. Haa, niŋ a ye bari palaasoo la, ali a jiibee, ali te moo doolu diyaamu kaŋo moyi la. Moolu minnu maŋ palaasoo soto opposition-olu kono, ali te doolu diyaamu kaŋo moyi la de. Because kodi baa ye wo le dii i la. I niŋ wo mooriŋo laata ka moolu waafu, i ye moolu ke marsandiisoo ti. Gambiyanoolu ɲanta kuniŋ na baake le, ali fata ɲiŋ political party-riŋolu la. Ali be n na tooɲaa loŋ na ɲaadii le. Ali a jiibee kansuloo, député karte fayoo. Parti jelu le loota? Ali ye partiriŋolu je le loota baŋ? Partiriŋolu maŋ loo, i maŋ loo. I maŋ haɲi ka loo faŋ. I maŋ haɲi ka loo faŋ, because i ye a loŋ ne ko i te win na wo tundoo to. Bari i ka moolu minnu kafuŋ tundoolu to. Niŋ mooriŋ be i bulu West Coast, mooriŋ be i bulu CRR, mooriŋ be i bulu KMC, mooriŋ be i bulu Banjul, i ka wo mooriŋolu le taa i ye i ke motoo kono, mansa ka wolu le je. I si i waafu a ye, a ye kodi baa dii i la. Bari muŋ ne i te loo la dipiteyaa la? I maŋ loo dipiteyaa la. Kansuloo yankana walla aniŋ ciyamaaniyaa. Ali si a jiibee, ali te a je la i be loo, i te loo la a la. Bari peresidaŋyaa bi jee, ali be a je la i funtita. Peresidaŋyaa karte fayoo bi naa doroŋ, 2026, ali be a je la i funtita. I be kuntuŋ kuntuŋ na moolu la saateelu to. Hani moto kiliŋ be miŋ bulu, a niŋ a si kuntuŋ kuntuŋ, a ko politicienoo le mu a ti. A be moolu neenee la. Niŋ karte fayoo sutata, a taa Adama Barrow, Adama Barrow kodi baa dii a la. Bari ali a jiibee kansuloo karte fayoo kana walla. Ali be parti saba le je la wo naani. Kansuloo karte fayoo parti saba wo naani. Saayiŋ m be temboo miŋ to, parti naani ne faŋo funtita. UDP, GDC, NRP, NPP. APRC, wo le mu luulunjaŋo ti. Loota coalition mu independent candidate le ti. Wolu maŋ ke political party komiŋ kaloo ka establish. Because wolu le mu APRC ti. Fabakary Tombong Jatta ye i la parti buusi i la, ko atelu taama, ko Yaya Jammeh ta nte. I ye a loŋ wo te ke la noo tooɲaa ti. Yaya Jammeh le APRC loo, atelu taa mu APRC ti. Niŋ jamfaa naata jee, wo jamfaa be labaŋ na itelu le kuŋ kaŋ, i buka a je i niŋ dooyaa. Fabakary Tombong Jatta wolu niŋ dooyaa. Moolu be juturi la doroŋ, Adama Barrow be juturi la doroŋ. Niŋ palaasoo miŋ a taa, a niŋ dooyaa le bi jee. Ŋa n suma sijaa fo la silaŋ, ko a ye mansayaa dii i la, a niŋ dooyaa. So a be wo le ɲaama, saayiŋ ɲiŋ ali a jiibee de. N si a continue ɲaadii le. Noto coalition, Kombo-Jang, APRC, wolu be loo la le. UDP, a tondi le, NPP. Ɲinnu le be loo la Kombo-Jang. Parti naani be loo la Kombo-Jang. Ok, niŋ i taata boloŋ kono, i be GDC soto la, i be NRP soto la, i be UDP soto la, i be NPP soto la, parti naani boloŋ kono. Saayiŋ, ɲiŋ parti luuloo dammaa le be loo la bankoo bee kaŋ. Bari saayiŋ parti jelu le loota nuŋ bankoo kaŋ biriŋ peresidaŋyaa ɲiŋ la? Parti 27 miŋ siyaata wo ti. Parti 27. I bee register te ke i la political party le londi. Saayiŋ, wo parti 27, i bee taata laa jamaa le kaŋ? Adama Barrow. I bee taata laa Adama Barrow le kaŋ. I laata Adama Barrow kaŋ, Adama ye kodoo dii i la. Bii le parti fele a faata. Parti fele a faata daki. PPP, ali buka a moyi saayiŋ. Ali buka NCP moyi saayiŋ. PPP niŋ wo sembendiŋo miŋ faŋo wulita, saayiŋ i deeta le tek. NCP niŋ sembendiŋo miŋ wulita, saayiŋ i deeta le tek. Adama Barrow ye i bee faa daki. A ye i neenee, a ye i bee faa daki, a ye i la moolu taa, a ye i dammaalu fayi ɲoo kaŋ. So ɲiŋ partiriŋolu minnu ka loo, ali te a je la i be loo la kansulooyaa la, ali te a je la i be loo la ciyamaaniyaa la, ali be i je la peresidaŋ karte fayoo la. Niŋ i funtita peresidaŋ karte fayoo, Adama Barrow ye kodi baa dii i la, i niŋ i la wo mooriŋo ye taa laa Adama Barrow kaŋ. Saayiŋ i ka banku diŋolu ke business o ti. N lafita ali ye ɲiŋ ne fahaamu. Gambia diŋo ɲanta foroyaa la le. Gambiyanoolu, a la ɲaatonkoo, a la karannaalu bee, kiliŋ kiliŋolu minnu be kono, i foronta, i forondi, i maŋ ke foro ti. Moolu minnu ye a loŋ ko i ye londoo soto, i ka i la londoo samba niŋ feeree la. Puru i be bankoo diŋolu neenee la ɲaadii, i ye baluu feeree kono, i kana bataa, wo le siyaata i kono, ɲiŋ politicienolu. Ɲiŋ politicienolu, wo le siyaata i kono. Batu ŋa parti loo, ŋa baluu niŋ feeree la, ŋa kodoo soto feeree la. I si a je, niŋ campaign o banta, walla politikoo banta, nte ka baluu wo naafuloo la. Hani niŋ a tara, i si a je, niŋ i taata karaŋ palaasoo to, i be tara siiriŋ jee. I te i je la dookuu la de. I ye bula i la motoo kono, i ye taa karaŋ palaasoo to. I ye taa miŋ woto, i ye taa suo kono i ye kontoŋ. I ye i faŋ ke big man o ti. I be a fo la moo doo ye bo, ŋa taa suo kono kontoŋo la. Ŋa taa suo kono siimaŋo la. Niŋ i taata i si tara siiriŋ restaurant to. I te dookuu la. Feŋ de fo mansa ye kodoo miŋ jurumu i bulu, puru i niŋ i la wo partiriŋo ye laa a kaŋ. I ye moolu waafu. Wo la kodoo, ite taa sii wo la, i niŋ i la dimbaalu be a domo la. Gambia la politikoo be taa kaŋ wo le ɲaama. Gambia la politikoo be taa kaŋ wo le ɲaama. Woto n si hakkiloo tunnu. Niŋ i funtita kotenke, ali ali ɲaa kaasi la, ali ye fili jee. Ŋa moo doo je Brikama jaŋ, a naa la, a ko a ye political party le loo. Moolu be juturiŋo la, wo parti le faŋo farata teema. Bari saayiŋ n ka a je a ka musu kiliŋ kiliŋolu le samba a la suwolu kono. A ka dukuduku i ye. A ka a fo wolu le, ali kana kartee fayi UDP ye. Birikama diŋo, i ka patii le loo, i ka a fo moolu le ko, ali kana kartee fayi UDP ye. Ite be, wo naata UDP keloo la. Wo le nene ŋa a fo a ye jaŋ, n ko a ye ko, ntelu ɲiŋ bankoo ŋa full time le soto. Full time. Bari niŋ bankoo tiɲaata, ite be bori la jaŋ, i taa sii Sierra Leone. Because i baa bota wo le to. Ntolu te taa dulaa soto la. Niŋ n bota Gunjur, n be taa sii la Kiyan. Niŋ n bota Gunjur, n borita, n be taa sii la Kiyan. Baawo n baa bota wo le to. Nte baa bota Kiyan, niŋ n bota Gunjur, n be taa sii la Kiyan. Bari niŋ ite bota Gambia, i be taa sii la Sierra Leone. So bankoo la tiɲaa, ite maŋ worry wo la. Haa, bankoo ye tiɲaa, itelu maŋ worry wo la. Hani a tiɲaata, no problem. Wo le na, i ka i muɲa noo, i ka i ɲimakiŋ noo, i ka tilimbaliyaa taa, i ka laa mansa kaŋ ka bankoo tiɲaa. Because yaafula diŋolu le mu i ti. Yaafula diŋo daa wo daa a buka worry. Niŋ daameŋ dulaa doo tiɲaata, a ka taa dulaa doo le to. So n si hakiloo tu wo ɲaatonkoo siifaalu fanaŋ to. Yaafula diŋolu minnu be na bankoo kaŋ, n si hakiloo tu i to niŋ mu ɲaatonkoo ti. Niŋ a tiɲaata jee, i be taa sii la i barinkundaa le. Walla niŋ a tiɲaata jee, i taa sii i faakundaa. Baawo doolu faalu naata le, doolu baalu naata. Minnu baalu naata, i baalu bota jee, i be taa la wo le to. Minnu faalu naata, i baalu mu Gambiyanoo ti, i mu Gambiyanoolu ti. I mu Gambiyanoo ti ɲaa wo ɲaa, bari niŋ a tiɲaata, i faa bota jee, i be taa sii la wo le to. Minnu fanaŋ baalu naata, niŋ a tiɲaata, i faa mu Gambiyanoo ti, itelu mu Gambiyanoo ti ɲaa wo ɲaa, i baa bota jee, i be taa sii la wo le to. So ɲiŋ yaafula diŋo ɲaatonkayaa, n ɲanta hakiloo tu la a to baake le. N ɲanta hakiloo tu la a to baake le, Gambiyanoolu. So Gambia be taa kaŋ wo le ɲaama. N ɲanta hakiloo tu la baake le. Anduŋ n si hakiloo tu Ousainou Darboe to. Ousainou Darboe, moo wo moo be sii la mansa siiraŋo kaŋ, i si hakiloo tu a to. Ala le ye a tunkaŋ, a ye a londi, a ye a defense. Niŋ i ko i be a soo la, i te a soo la noo, itelu be mantoora la. Niŋ i ko i be a ŋayibe la, itelu be ŋayibe la. Niŋ i ko i be a jutu la, moolu be jutu la itelu la. Ala le ye wo ke a ye. Ala ye miŋ ke moo ye, mansakee miŋ mu mansakee ti. Moolu be juturiŋ a la, moolu faata a la. Moolu maŋ laa noo a la. Lannoo te a niŋ a la banku moolu teema. Opposition political party leader, a be bankoo kaŋ. Moolu laata a la, moolu jikita a la. Duniyaa moolu laata a la, i jikita a la. Ambassador ti naa, i maŋ futa a la. I ɲanta hakiloo tu la wo maarii to baake le. Hakilituwo baa le bi jee. Hakilituwo miŋ danna tambita faŋ. Nte le mu mansakee ti. Moolu jututa n na fo a danna tambita. N bankoo diŋolu jututa n na, i faata n na. N na political party jututa n na, i kaŋ ka jafi loo bi jee ka funti i be a fo la faŋ ye, ŋa tooɲaa fo Adama Barrow ye. Tooɲaa Adama le ye ɲiŋ bee ke. I la political party le ka wo ke. Ite wo moyi la UDP kono. Ok, opposition miŋ be ko Ousainou Darboe. Moolu lafita a la i ye a kanu. Duniyaa moolu lafita a la i ye a kanu. Adama ɲanta hakiloo tu la a to baake le. A si hakiloo tu a to baake. I ka loo, i ka sapu, i be a fo la, niŋ nte bota ɲiŋ siiraŋo kaŋ, dindiŋ mereŋo le be tara la jee. I ka i ke wo le gaarawala, i ka i faŋo le gaarawala. Because ite maŋ Ala loŋ. Miŋ mu Ala faŋo ti, i maŋ a loŋ. Because niŋ i ye Ala loŋ, i ka diyaamoo miŋ fo, i te a fo la President Adama Barrow. I te a fo la. Niŋ i ye Ala loŋ, i te a fo la. Adama Barrow, niŋ i ye Ala loŋ, i te a fo la ko Ousainou Darboe ye, ka i ke wo le gaarawala, ka a provoke, ka a fo a ye ko, niŋ nte bota jaŋ, dindiŋ mereŋo le be sii la jee. Ite be sii la ɲiŋ siiraŋ kaŋ, i maŋ a miira faŋ. Bari i ye i faŋo je jee. I ka a fo doo ye ko ite te sii la jaŋ, dindiŋo le be sii la jaŋ. I te si wo fo noo. I be hakiloo tu la a to, niŋ i maŋ hakiloo tu a to, a la sababoo le be i bondi la ɲiŋ siiraŋ kaŋ. Hani a tara nuŋ ko Ala maŋ ate harijee ke jee. Bari ate le be a tinna i be bo la jee. Because i buka a je a tinna moolu faata i la. Moolu ye a la tooɲaa niŋ a la tiliŋo miŋ loŋ. Moolu ye a loŋ ko niŋ a ye bankoo muta a be a samba kuu la le. Moolu ye a loŋ ko duniyaa moolu be lafiriŋ a la pour ka a maakoyi ka bankoo dookuu. Wo dammaa dammaa kamma biriŋ i ye a baayi moolu ye i bo i to. Saayiŋ moolu ye i suutee ko, ite te feŋ ke la noo, ite kuu le ke la noo. Baawo niŋ moolu ko ite ye miŋ ke, i ka a fo le ko Ousainou Darboe UDP nkoolu le ye a tinna n te a ke la noo. Anduŋ sembee te wolu la, semboo be itelu la. Ɲiŋ opposition political party duŋ, moo ka soto i kono le banku wo banku miŋ ye a loŋ ko political party ɲaatonkoo ka tara jee, miŋ ye a loŋ ko niŋ mansa maŋ hakiloo tu a to, wo le ka mansa bondi a la mansa siiraŋ kaŋ. Because ite ka wo kiilee ka bula a noo kaŋ. A la darajoo i ka miŋ je, Ala le ye a dii a la. Opposition political party, i la leader la darajoo, a la faramansoo, mansakee le ka a dii a la miŋ ye a loŋ ko a ye ntolu bee daa, wo le mu Ala subhanahu wa taala. Abdou Diouf, a ye soroŋo miŋ ke Abdoulaye Wade la, daŋ te a la. A noo kaŋ a ye a kiiliyaa, a ye kuwo bee ke a la, a maŋ lafi a la mansayaa ye tiɲaa. A bulata ɲiŋ keebaa noo kaŋ, ɲiŋ keebaa la mansayaa tiɲaa. Wo le seeta a noo to. Ɲiŋ keebaa le seeta a noo to. So, ɲaatonkoo, niŋ i bulata opposition party, political party noo kaŋ, a ka i kasaara le. I ka i ɲaa tiliŋ bankoo la, a ka miŋ fo i ka wo le lamoyi. Ousainou Darboe mu konkiri fenkoo le mu, a tondi ba, hutberoo le mu. Ala le ye Ousainou Darboe saba, a naata a londi. A ye a darajandi, a ye a defend. A ye a sansaŋ. I te kuu noo la a la, i be kuu wo kuu ke la, i te kuu noo la a la. A la jooyaa to, hadamadiŋyaa jooyaa to, i be a feresi la le. Moolu ye a je ko, kaari wolu le ye Ousainou maa. Wo mu jooyaa le ti, Ala te a timmandi la full time. Wo mu joo, bari i te kuu noo la a la. I lafita a je la ɲaameŋ, i te a je la noo wo ɲaama. A la darajoo, Ala le ye a dii a la. Niŋ Adama Barrow maŋ fata Ousainou Darboe la, Ousainou Darboe le be Adama la mansayaa bondi la. I ye a loŋ ate ko dindiŋo le be seyi la a noo to. Bari n lafita miŋ fo la a ye jaŋ, opposition political party miŋ ye a loŋ ko a be famous bankoo kaŋ, Ala le ka a defend. Ala le ka a defend. Niŋ ate maŋ i bondi, a la sababoo le ka a tinna moo doo ka ite bondi a ye sii i noo to. Niŋ ate maŋ ite bondi, moo le ka sayi ite noo to, miŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ mu opposition le ti. Ali a jiibee, Ousainou Darboe, wo le ye a tinna Yaya Jammeh ye a bondi, Adama Barrow siita a noo to, Ousainou Darboe. Ate le ye a tinna Yaya Jammeh moo doo siita a noo to. Because i ye a fo a ye le kana muta, a ye a muta. So wo le ye a tinna Yaya la mansayaa tiɲaata. Adama Barrow, ite fanaŋ, Ousainou Darboe le be a tinna i la mansayaa be tiɲaa la. Fo ate le be seyi la jee, fo moo doo le be seyi la jee. Bari Ousainou Darboe le be i la mansayaa tiɲaa la. Because i lafita Ousainou ke la ɲaameŋ, ite a ke la wo ɲaama. Ala le ye a londi wo ɲaama. So ite te a bondi la noo wo ɲaama. Wo le be Sénégal, Abdoulaye Wade niŋ Abdou Diouf. Abdoulaye Wade siita Abdou Diouf noo to. Wo le be Sénégal koteke, Ousmane Sonko niŋ Macky Sall. Ousmane Sonko ko fo a ye Macky Sall, Macky Sall ko fo a ye Ousmane Sonko mantoora. Ala ko a ye ite a mantoora la noo. Ɲiŋ dindiŋo be temboo miŋ to saayiŋ, semboo miŋ be a la, darajoo miŋ be a la, Ala le ye a sansaŋ. Moori wo moori duwaata a ye, a be jaabi la le, m be temboo miŋ to. Bari moori wo moori duwaata Macky Sall ye puru ɲiŋ dindiŋo ye ŋayibe, a te a ŋayibe la noo. Because Ala le ye a sansaŋ. Dindiŋo semboo miŋ be a la, niŋ Macky Sall maŋ hakiloo tu a to, ɲiŋ dindiŋo le be a la mansayaa tiɲaa la. Fo moo doo le be sii la jee baŋ, bari a la mansayaa sababoo be suŋ na Ousmane Sonko le la. Ousmane Sonko le be a tinna moo doo be seyi la ate noo to. Ousmane Sonko le be a tinna a darajoo be dooyaa la. Wo le keta Adama Barrow la. Ousainou Darboe le ye a tinna Adama Barrow darajoo dooyaata, moolu ɲembuta a la, moolu faata a la. Because i ko fo i ye n keebaa mantoora. Ala ko i ye hani, i te a mantoora la noo. Ala ko i ye hani, i te a ŋayibe la noo. So ɲiŋ ne be looriŋ. Saayiŋ niŋ i bulata a noo kaŋ, niŋ i bulata a noo kaŋ, i be ŋayiboo le soto la, i be mantooroo le soto la, i be koomataa le soto la. So Ousainou Darboe le ye ite darajoo dooyandi, wo le ye a tinna moolu faata i la. UDP political party le ye Adama Barrow kanu ka tambi NPP la. Because UDP ye feŋ wo feŋ je niŋ a tiɲaata i ka a fo le. UDP ye kuruyaa wo kuruyaa je i ka a fo le. Tapaleyaa wo tapaleyaa niŋ i ye a je i ka a fo le. Corruption i ka a fo le. Bankoo la naafuloo la suuɲaa i ka a fo le. Anduŋ wo le ɲanta ka fo, wo le mu tooɲaa ti. Bankoo maŋ tara dookuu ke i ka a fo le. Bari niŋ ŋa a fo, NPP nkoolu ka a fo moolu ye ko aniŋ Adama Barrow la mansakundaa moolu. Because NPP maŋ ke mansakundaa ti. Mansakundaa mu Gambia government le ti. NPP mu political party le ti. Yes, i la leader le, i la ɲaatonkoo le ye wo le sindi jee ko wo le winta. Bari a la winoo, ka a fo ko ate le winta ka a sindi ɲiŋ siiraŋ kaŋ. Biriŋ a siita siiraŋ kaŋ saayiŋ, a maŋ ke NPP la president ti koteke, Gambian president le mu. Bari president miŋ maŋ kuni, wo le ka a la party jakoo, ate be a la party le ye wo siiraŋo kaŋ. Adama Barrow maŋ tara NPP ye wo siiraŋ kaŋ. Adama ka bankoo samba le ka a be NPP le jee. Wo le na i be ka a je maanoo naata, NPP nkoolu be wuuri la. Itelu ye a muta ko, itelu be ɲaameŋ, konkoo be ɲaameŋ, konkoo be bori la wo le ɲaama. Adama fele a ye a samba i la bureau to, bureau, boto 16, boto 15. I la bureau, a ye boto 15 le samba jee. Saayiŋ banku diŋolu duŋ, banku diŋolu miŋ ye Adama Barrow ke jee, Chinese olu maŋ maanoo dii Adama Barrow la puru a dii a la party la. I ye maanoo dii Adama la Gambia government le tooyaa la. Anduŋ biriŋ i be a dii la Adama la, i maŋ a fo a ye NPP. I ko a ye le ko Gambia government, Chinese olu ye maanoo dii Gambia government le la. So, Adama, a la intelligent baliyaa le ka a mislead. Wo le ka a samba wo ɲaama. So, woto banku diŋolu, opposition le feseyaata president la followers olu ti minnu be a noo kaŋ. Because opposition le ka tooɲaa fo president ye. Anduŋ diinoo naata tooɲaa London la. Adama Barrow ye ɲiŋ kuma tilimbaloo miŋ bee fo, ali te a moyi la NPP nkoolu ka a seyiŋ kaŋ. Ali te a moyi la NPP nkoolu ka a fo Adama ka promise feŋ le ke. Tooɲaa, tooɲaa, a maŋ ɲaŋ na ka wo ke. Adama ka laahidoo miŋ dii a ye a tiɲaa le, a maŋ ɲaŋ na ka wo ke. I te wo tooɲaa bee fo la. Adama ka a gasi le kabaa le santo, m bee ŋa a loŋ ko ke le noo tooɲaa ti 100 meters. I te a moyi la i be a fo la. Adama ka safoo le ke furee daa kono, ka ɲapi moolu la kenoolu kaŋ ka a buusi i la. Ali te ɲiŋ bee moyi la NPP nkoolu la. Ka taa moolu joorindi saloo la, baluwo la koleyaa, jaati kendeyaa la koleyaa. I be moolu diŋolu deport la, i be moolu buutee la, moolu be fili la, moolu be faa la. Ali te NPP nkoolu moyi la ɲiŋ bee seyiŋ kaŋ i la forumoo le kono. Bari NPP, i be diyaamu la, i buka kuu soto, i be a fo la UDP nkoolu le ka diyaamu. Niŋ i ye a fo i ko UDP nkoolu. So, itolu te tooɲaa fo la noo Adama ye. So, woto opposition le ye Adama Barrow kanu ka tambi NPP nkoolu la, because opposition olu, wolu le ka tooɲaa fo Adama ye. Wo le na luwaa ko, opposition, the best advisor to the president is the opposition political party. The best advisor to the president is the opposition political parties. Because wolu le ka loo ka tooɲaa fo noo. Wolu le ka mansa direct, wolu le ka mansa dictate. Mansa niŋ a ye i lamoyi opposition la, daameŋ tiɲaata opposition ka a buloo coori jee le la. Ka a fo a ye niŋ ali ye nte samba naŋ, nte be jee dookuu la le. Mansa ye daameŋ dookuu, i buka jee fo de. Daameŋ tiɲaata, daameŋ maŋ tara taama kaŋ, daameŋ be kasaarariŋ. Political party opposition le ka i buloo coori jee le la. Ɲiŋ bankoo duŋ dulaa bee le be tiɲaariŋ. Niŋ Adama ye i lamoyi UDP la, Adama be regulate la faŋo, a be a faŋo regulate la, a be a faŋo sanse la, a be loo la kuu kaŋ miŋ ye a loŋ ko a be a nafaa la. Adama ɲanta a ɲaa kaasa la NPP nkoolu la diyaamoo la le. Adama ye a ɲaa kaasa la mansakundaa la moo kuruŋolu la diyaamoo la. Adama ye i lamoyi UDP la, i ka muŋ ne fo? Niŋ a ye i lamoyi i ka muŋ ne fo, a ye bula wolu la yaamaroo noo kaŋ. Sambindiŋ saayiŋ Adama be a la darajoo soto la. Hani niŋ a maŋ a bee soto, a be 5% soto la jee le. Bari no, i be a fo la a ye i jawoolu le mu, niŋ miŋ diyaamuta i ko UDP nkoo le mu. A tinna moolu buka i la dookuwo ke noo mansakundaa kono. A tinna mansakundaa dookuulaalu buka loo noo tooɲaa kaŋ. Hani Islamic Council miŋ ali ka a fo, niŋ i meeta Adama Barrow advice la kiliŋ, fula, saba, a niŋ i be kuyaa la, i be a fo la UDP nkoolu lom. So, Adama Barrow be teŋ ne. So, moolu le ye Adama kanu ka tambi NPP la, because NPP buka tooɲaa fo noo Adama Barrow ye. Adama Barrow ye dammaa le fayi ɲoo ke, i be ɲoo faa niŋ i baa le, i be ɲoo ŋayi bondi la. So, the best advisor to the president is the opposition political parties. Ɲiŋ opposition political party lu. Mansakee maŋ time soto ka moo bayindi, mansakee maŋ jawoo soto. Mansakee maŋ jawoo soto, anduŋ a maŋ time soto ka moo bayindi. Moo maŋ ke a faadiŋo ti bankoo kaŋ. Bankoo diŋo bee le ka i la naamoo joo, mansa dammaa le ye a tayikiloo soto. Bankoo diŋo bee ka i la ɲaamoo joo, i ka a karafee la. Minnu ye kartee fayi i ye wo, minnu maŋ a fayi i ye wo, i bee le ka i la ɲaamoo joo, i ka a karafee le ko i la bankoo dookuu. Woto mansa maŋ jawu soto. Mansa la ɲiŋo, a ɲiŋo, miŋ ye mansa kanu ka tambi a la noomalankoo faŋo la, wo lemu oppositionolu ti. Oppositionolu le ye mansa kanu ka tambi a la noomalankoolu la. Ɲaadi, noomalankoolu hani niŋ mansa ye a tiɲaa i buka a fo. Bari oppositiono niŋ mansa ye a tiɲaa a ka a fo le. Saayiŋ diinoo ye muŋ ne fo? Niŋ moo ye tooɲaa fo, tooɲaa, niŋ moo ye kuu kendoo ke a jayi, niŋ a ye kuu tiɲaariŋo ke a fo a ye. I baadiŋo niŋ i ye a kanu, niŋ a ye tiɲaaroo ke a fo a ye ko i ye tiɲaaroo le ke. Niŋ a ye tooɲeeroo ke a fo a ye ko i ye tooɲeeroo le ke. Wo waatoo le i ye a maakoyi. Wo waatoo le i ye a kanu fanaŋ. So oppositionolu niŋ president be ɲoo ye wo le ɲaama. UDP political party le Adama Barrow. Ɲaatonkoo niŋ a maŋ beteyaa, bankoo buka beteyaa noo. Adama Barrow maŋ beteyaa, a te beteyaa la noo. Wo le na Adama ka moo kuruŋolu dammaa tara n na mansakundaa kono. Sunak, Prime Minister miŋ be Angleterre, a ka taa project doo le jiibee, ɲanta project le ke la saatee doo to, a ka taa wo le jiibee. A bulata motoo kono, a maŋ i seat belt. Polisoo ye a je, i ye a londi, i ye a charge. A ko tooɲaa la a maŋ i seat belt, i ye a charge miŋ na, i ye a alamaani miŋ na, a be a joo la, president le ka diyaamu teŋ. Polisoo le ye a londi, a ye a charge komi a maŋ seat belt duŋ. I ye a muta, i ye a charge, i ye a alamaani, a ko a be a joo la. A ko tooɲaa la a maŋ i seat belt. A be luwaa taamandi kaŋ because luwaa le ye a muta. Siisaaŋ de a si luwaa taamandi noo moo doolu fanaŋ kaŋ niŋ luwaa ye wolu muta. Bari niŋ ate balanta luwaa la, a maŋ a taamandi a faŋ kaŋ because luwaa le ye a muta. A ko a be balaŋ na wo la, moo wo moo ye a ke saayiŋ a be wo maarii muta la ɲaadii? Niŋ i ye miŋ muta i be a fo la i ko president ye siita jaŋ ne, a maŋ soŋ seat belt ke la. Ala ka ntolu muta seat belt la. So tubaaboolu ka boro ɲiŋ ne la. Wo le na luwaa moo bee be a duuma le. Moo te luwaa ye santo la. So Adama Barrow, ate taata député buŋo to le, a maŋ face maskoo duŋ, i ko a ye i ɲanta face maskoo duŋ na le, a kamfaata. Because Adama, ate maŋ maraloo loŋ, ate ye maraloo muta le ko miŋ diyaata n ɲe n ka wo le ke. No, maraloo miŋ diyaata marali moolu ye i ka wo le ke. Because wolu le taa mu jee ti. Ite maŋ ke Ala ti, i maŋ ke malaika ti. Moolu le ye ite ke jee, i ye i sasi, i ye i taandi dookuwo la, i ka i karafaa joo. Wolu le feseyaata ite ti. Wolu le kodoo i ka i joo wo la puru i ye dookuwo ke. I lafita miŋ na i ɲanta maraloo ke la wo le ɲaama. Niŋ i bota wo maraloo la taarambuloo kooma doroŋ, saayiŋ i ka tiɲaaroo le ke. Saayiŋ niŋ i be lafi la moolu ye, lafi la moolu te lafi la, because moolu be a fo la le ko i maŋ tara kuu ke kaŋ. Aduŋ moolu be a fo la le fanaŋ i maŋ tiliŋ. Aduŋ moolu be a fo la le fanaŋ i be tiɲaaroo la. Wo be kuyaa la ite maarii ye le. Niŋ a kuyaata i ye, i be lafi la ka forcé laa jee, niŋ i ye forcé laa jee, a ka moolu fandi kuyi la le. C'est-à-dire moolu ka i koo dii i la. So Adama Barrow la maraloo be teŋ ne. Ɲiŋ bankoo bee jakasita ɲoo kono. A bee dunta ɲoo kono. Feŋ te ɲiŋ bankuŋ kaŋ miŋ be taama kaŋ. Feŋ te, hadamayaa te ɲiŋ bankuŋ kaŋ miŋ correcta. Diina te ɲiŋ bankuŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko fitinoo te jee. Moolu minnu wuluuta fitinoo be faariŋ teema, koridaalu fitinoo be i teema, suwolu fitinoo be i teema. Adama la politikoo taata fo labaŋo la moolu buka ɲoo kontoŋ, moolu buka taa ɲoo la saŋadulaa. Adama la politikoo taata moolu ye ɲoo baalu niŋ faalu, i ye ɲoo ke jeenadiŋolu niŋ jeenalaalu ti. Feŋ te fo Adama Barrow la maraloo miŋ be a la, a buka taa niŋ luwaa la, wo luwantaŋyaa le ye ɲiŋ problemoo bee create bankoo kaŋ. Bankoo luwaa le be jee, moo wo moo ye luwaa tiɲaa, ali a muta, ali ye a samba luwaa to. Bari Adama be luwaa tiɲaa la. Ali maŋ a loŋ, ali be jee address la ɲaadii le. Ali ka a fo moolu ye ko Adama Barrow, hina, hinoo, kayiroo, Adama Barrow. Adama Barrow sooneyaata le fo labaŋo la, haa, moolu be kuma fuuriŋo fo la i ye, moolu be, no! A maŋ sooneyaa, a maŋ karandi, a maŋ londoo soto. A be jee, a maŋ i lafi ka i lamoyi moolu la. Moo kuruŋolu be a bala, wolu ka a samba niŋ i la daajikoo la. Ka a fo a ye i ɲanta ɲiŋ ne ke la diyaakuyaa. Ate le ye bankoo tiɲaa. Ate le ye ɲiŋ diyaamoo bee saabu. Adama Barrow, niŋ i ye a je moolu be a against kaŋ, ate le ye wo sii a faŋo la. Niŋ i ye a je moolu be a Kadhafi kaŋ, ate le ye wo sii a faŋo la. Because muŋ ne mu, moolu ye bankoo diŋolu ye a ke jee miŋ na a maŋ tara looriŋ wo kaŋ. Aduŋ fo a ye Kadhafi, bankoo diŋolu la right le wo ti. Mansakee be siiriŋ, i la constitutional right le mu, i ye mansa criticize because a maŋ tara a ke kaŋ. Bankoo diŋolu la right le, because bankoo diŋolu ka i la kodoo le joo. I ka kodoo joo miŋ ke moolu ma i ye a je a ye ke. Niŋ i ye a je a maŋ tara ke kaŋ, i be diyaamu la le. Anduŋ i be i buloo coodi la mansakee la. Atelu ka wo miŋ fo ko haa, a ye moolu le taa dookuwo la. Yes, a ye moolu le taa dookuwo la. Wo moolu miŋ a ye i taa dookuwo la, wolu maŋ tara a ke kaŋ. Ate mansa le maŋ tara a ke kaŋ. Because niŋ wolu ye a ke, Adama Barrow ko wo ke ate taa le ti. Niŋ Minister for Works wulita saayiŋ saayiŋ, a naata a ye ɲiŋ siloo jiibee, a ko ŋa a dookuu. Niŋ a be a dookuu la, Adama Barrow be a fo la a be dookuwo la. Adama be loo la, a be a fo la m be dookuwo la, m be wo siloo dookuu kaŋ. Ok, saayiŋ niŋ wo maŋ tara wo ke kaŋ, m be a fo kaŋ. Atolu lafita wo minista coodi la ko, wo le maŋ tara ke kaŋ, Adama ye moolu le taa dookuwo la, wo le maŋ tara ke kaŋ. Anduŋ niŋ wolu be wo ke kaŋ, Adama be wo ke la atelu le ti. Saayiŋ muŋ ne niŋ dookuwo te keriŋ, n te a fo la Adama Barrow le mu? Anduŋ mansakee le marata a bee la, ate le ka a bee monitor, ate le ka a bee dictate. So duniyaa ka taa teŋ ne. Feŋ wo feŋ tiɲaata ɲiŋ bankoo kaŋ, Adama Barrow le ka a bee tiɲaa. Feŋ wo feŋ dadaata, ate le fanaŋ be a dadaa la. Woto Adama ɲanta loo la feŋ ne kaŋ miŋ be bankoo diŋolu nafaa la. Sooma Baa ye jee. Sooma Baa ye damaa, a ɲanta a kuŋo tiliŋ na wo le to. A ye fono moo bayindoo la. A maŋ nafaa soto mansakee ye. Mansakee maŋ time soto ka moo bayindi. Mansakundaa wo mansakundaa, komi Adama Barrow la mansakundaa. A ko, Adama Barrow ko, UDP le ye a tinna ate buka dookuwo ke naŋ, a ko a ye a batandi baake le. Adama Barrow nte mararilaa ti. Mararilaa miŋ ka a fo political party le ye m batandi, walla kaari le ye m batandi, m maŋ dookuwo ke noo, ite nte mararilaa ti dii. Political party maŋ sembe soto miŋ ye a loŋ ko i be president o distract la noo, a kana dookuwo ke noo. Because president o, bankoo bee semboo le be a bulu. Wo political party faŋo semboo be a bulu le. Because bankoo diŋolu le ka i semboo laa ɲoo kaŋ, i ka naa karafa president o la. Wo le president ka semboo soto. So wo semboo miŋ be a bulu, moolu le taa mu. Niŋ moolu pareeta waati wo waati fanaŋ, i ka wo semboo taa a bulu le, a ye kenseŋyaa. Woto president o te loo la noo a fo ko, kaari le ye a tinna m maŋ dookuwo ke. Niŋ i ye a moyi president wo president naa, a foota a ke kuwo la, ali a bondi jee, walla a ye resign. I ye a loŋ bankoo niŋ i te a samba la noo, i ka resign. Bari kaari le ye a tinna m maŋ dookuwo ke, president o maŋ paree dookuwo la, a be tapaleyaa la. Bankoo bee la feŋo be ite bulu. Moo maŋ ɲaŋ na ite distract la puru i kana dookuwo ke noo. Moo maŋ ɲaŋ na ite batandi la noo. Because semboo miŋ be i la, wolu miŋ faŋo ko i ka i batandi, i ka wolu miŋ coodi, wolu faŋo semboo be laariŋ wo kono le, because bankoo la luwaa le ye ite back. Wo le be ite kooma, wo le ye ite empower. Wo luwaa, moo bee le ye a luwaa safee, i ye a landi. So wo maŋ ɲaŋ na ite president batandi la. N lafita le ɲiŋ kumakaŋo le mee baake. Adama Barrow be bankoo diŋolu neenee kaŋ. A ka bankoo diŋolu filindi a niŋ a la NPP niŋ a la mansakundaa. I ka bankoo diŋolu taarambuloo dii bankoo diŋolu la miŋ maŋ ke taarambulu kende ti. Miŋ ɲanta ke la taarambuloo ti, i ka wo taa, i ka wo tu jee. Puru bankoo diŋolu si confuse, bankoo diŋolu maŋ i la right loŋ. I maŋ a loŋ miŋ ne mu mansakundaa ti, i maŋ a loŋ miŋ ne mu maraloo ti, i maŋ a loŋ miŋ ne mu leadership ti, i maŋ i faŋo la right loŋ, i maŋ a loŋ miŋ ne ka naamoo joo. Mansakundaa kuruŋo miŋ ye a loŋ ko dictatorship le mu, a ka bankoo diŋolu samba teŋ ne. I si a je, wo ka labaŋ miŋ na, wo le mu divide and rule ti. Because niŋ mansakundaa ka funti, a ka kuma kenseŋo fo ali ye. Ite ka a je ko, because doolu la miiroo miŋ ti, wo le mansakundaa la miŋ ti, i te faniyaa fo la ɲiŋ ye. Bari a si a tara i maŋ a loŋ ko i ka faniyaa le fo i ye. Bari niŋ moolu fanaŋ be a fo la i ye, i lamoyi i ye a fo i ye. Niŋ i ko mansakundaa, wo le, wo maŋ ɲaŋ na ka baluwo daa talaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Baluwo la koleyaa be ntolu faŋo le bulu. No, wo maarii maŋ a loŋ a ka miŋ fo, wo maŋ a fo kumoo loŋ, because a maŋ a understand. Dookuwo le be ntolu kaŋ, wo le mu bankoo diŋolu la dookuwo, fenkoo ti, taarambuloo ti. Ntolu ka dookuwo le ke puru ŋa baluu. Marsee, mansakundaa le ka a control. A ka a control ɲaadii le? A ka price control le londi feŋo bee la. Puru bankoo la fuwaaroolu niŋ bankoo fankamaalu bee si deŋ noo baluwo, i si a saŋ noo price kiliŋo la, komi tubaabuduu be ɲaamiŋ. Bari niŋ mansa maŋ marsee control, moolu be dookuwo ke kaŋ, mansa ye a ɲaa tiliŋ marsee la, feŋ wo feŋ diyaata moolu ye, i ka i la feŋo waafi wo le la. Anduŋ ŋa mansakundaa ke jee puru ka bankoo le control, ka kayiroo sabatindi bankoo kaŋ. Fitinoo ka wuli feŋ wo feŋ na le, domori fitinoo le bi jaŋ, jii fitinoo le bi jaŋ, sila fitinoo le bi jaŋ. Because mansakundaa maŋ ɲiŋ bee control. Jaati kendeyaa fitinoo le bi jaŋ, mansakundaa maŋ ɲiŋ bee control. Ok, niŋ ntolu be dookuwo ke kaŋ, moolu ka loo platform to ka a fo, ali taa senoo la, ali ye baluu. A tara moolu be senoo la, i be baluu kaŋ. Bari niŋ moolu be senoo la, i ka baluu kaŋ, doolu la senefeŋo, i ka dookuwo miŋ ke, i ka wo le see i la baluwo la, i ka wo le see i diŋolu la sukuuloo la, i ka wo le kuwo bee ke la wo senefeŋolu la. Niŋ mansakundaa maŋ wo marsee control, saayiŋ wolu la senoo te i nafaa la feŋ na. Anduŋ a ɲanta i nafaa la feŋ na le. So, baluwo be teŋ ne, mansakundaa le ka feŋo bee control. Niŋ mansa ka loo a ka a fo ali ye ko, kaari wo le ye a tinna m maŋ dookuwo ke, ali wo mansakundaa bondi jee. Bankoo bee la kodoo be ite bulu. I ye naa, anduŋ Adama Barrow loota le a ko, niŋ a ko siloo ye bondi jaŋ, a be bo la jee le. Niŋ a ko niŋ i ko i be miŋ na kenoo buusii la, i be i la kenoo buusii la le. Semboo le be a la. Jamaa le be Adama Barrow stop la puru a kana moo la kenoo buusii a la? I fele, i taata Ɲapi Tuure kundankoolu kaŋ, i ye i tooɲee tilimbaliyaa kaŋ. Kene kenseŋo te baŋ na mansakundaa bulu jaŋ. I taata Ɲapi Tuure kundankoolu la kenoo kaŋ, i ye a buusii i la. UDP nkoolu le ye a condemn baŋ? I maŋ a stop noo. UDP maŋ a stop noo. Ousainou Darboe maŋ a tinna a maŋ wo kenoo taa. So woto niŋ a ka a fo ko UDP nkoolu le ye a tinna ate maŋ dookuwo ke, Ousainou Darboe le ye a tinna ate maŋ dookuwo ke, a ka kumoo miŋ fo ali ye, a maŋ soto. Biriŋ a be ɲiŋ moo kuruŋolu taa la mansakundaa kono, a maŋ diyaa UDP nkoolu ye, bari fo i ye a stop noo le baŋ? Moolu minnu kuriyaata, moo tilimbaloolu, moo faalaalu, Adama be i taa kaŋ mansakundaa kono. A maŋ diyaa Ousainou ye, a maŋ diyaa UDP ye, bari fo ŋa a stop noo le baŋ? Niŋ i ye a je n ka naa ɲiŋ bee sandi la, n ka a tandi la ko, Adama ka miŋ fo ko UDP ye ate batandi le, walla a tinna ate maŋ dookuwo ke, a maŋ ke kuma sotoriŋo ti. Because Adama be minnu ke kaŋ, luwante yaa to UDP maŋ a stop noo wo la. Woto UDP te Adama Barrow stop la noo bankoo dookuwo la. Anduŋ UDP be diyaamu kaŋ banku dookuwo la, pour bankoo ye dookuu. Adama Barrow be bankoo dookuu la ɲaadii le, UDP nkoo kana dookuu? Walla UDP be a distract kaŋ ka a fo ko a maŋ ɲaŋ na ka dookuwo ke? Ali a jiibee doroŋ, so a te ke la noo kuu sotoriŋo ti, n ɲanta jee le faham la. Tilimbaliyaa miŋ Adama be a ke kaŋ, n ɲaa be a la le. Kumoolu miŋ a ka i fo, n ɲaa be a la le. Promise miŋ a ka i dii, a ka i fail, n ɲaa be a la le. A ka promise miŋ fail, UDP ye a dii a ko a keeriŋ dala le baŋ? Damaa le ka a fo a ye promise dii, fo nte le ka a fo a ye a dii? A ka moolu la kenoolu miŋ buusii la, nte le ŋa a stop noo la a kana taa baŋ? Sako niŋ a ko a be dookuwo ke la, jamaa le be Adama stop la a kana dookuwo ke? So Adama maŋ ɲaŋ na ka bankudiŋolu neenee. N ka n na naamoo le doŋ ka Adama Barrow kari Faajo, Adama ye taa bankoo dookuu.